Sampajan angka wajib angka sunnah. Maka dani di ko sampaja sunnah. Namode ni jamah. Yo pu ya wajib kan hinrat, maka daki kan hinrat to. Ke iya gagay cocok sah. Tapi ia punya masalah. Apa ia tu sunnah Pak? Ia na tu pa boleh syafaat. Ia wajib ia na tu pa boleh pamase. Na dua nilalan na tayo nawat di tama suruga. Tau ya masini atau tau ya le syafaat. Ia na tu ampai parallu ya tu sitongan na sampaja sunnah. Aga beda na sampaja parallu sampaja subuh si bawa sampaja sunnah na. Niat na dito pada mi bacara. Gitu kira. Ia mati baca kotor rokok, ia mati baca kotor sujud. Ia kini makanya ko sampaja sunnah, ia baca kotor rokok, ia ko sampaja perlu, ia baca kotor rokok, dia na pada to makana beda. Nah niat tu bawang pada mi kata dere na pada mi sujud na pada mi beres salam. Ia tu ampe makana to padite asam paja perlu kumu jamati sunnah. Ya kotannya pamasewe itarima syafaatna panabi tamatu muala. Ya Nikodemu jamai sunnah marat jiko tulolongan ni. Kita paham ni kan? Ini penting Pak. Ni kata baca apa ya Pak Ustaz semato je salah-salah. Maka dia ko sunnah ikerjakan mendapat pahala iko deni jama dena marigaga. Orang to na makutu tahu na sa deto na marigaga. Padahal rogi ki demi ya kotomelo mak bicara hakiki. Maka da asam paja perlu ko mulolonga pamase, asam paja sunnah ko mulolonga syafaat. Ya kotomelo mak pasilampuna to. Kalau mak bicara silampuna, asam paja subuh ko supaya angka pamase mulolonga pulih ko Allah taala. Jami sampaja sunnah yolona subuh supaya lolonga ko syafaat pulih nabita. Nah yang itu teh dua selamat tama surga pamasi si syafaat maka dia ko Allah taala dia utarima sampajanna tam umma atakku Muhammad maka dia nabita utarima ni sampaja sunnah na ko. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Jamaah salat subuh yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ia koto mak bicara assalamualaikum warahmatullahi agamata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pura menganrong-anrong diuru na pongalaka Nabi milau khusus riolo na pongalaka sa rekomengi umatna ipasalamat dan apa yang diminta oleh Rasulullah itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Narima kona naro ia kotomak bicara leteng asalamakam kega konge jam-jamang ia rega ibadah ia najancini alimalabina Nabi Muhammad SAW akan mendapatkan keselamatan denok polino bawang tapi juga dia akhir. Ternyata dari semua ibadah
ia angkena soropong Allah Ta'ala lori sininna atana angka keistimewaan khusus kita umatnya Rasulullah, keistimewaan terutama ia ibadah yang keijama ternyata purana gariskan Allah Ta'ala bahwa inilah ibadah sitonganna purana jama ni nabi-nabi madioloy tapi ia lemopi untuk umat nabi tak. Jadi mega tu pakasiang sitonganna tanya ibadah tak, tanya ibadah istilahnya tanya ini ia lagi jolok pamulang nabi-nabi madioloy termasuk Nabi Musa, termasuk ibadahnya Nabi Isa, termasuk ibadahnya Nabi Ibrahim. Ipamesengi loko Nabi tak. Jadi naro kanjak nato Nabi pacakurang. Nasabah ibadah yang diberikan nabi-nabi terdahulu tetap menjadi syariat untuk umat Nabi tak. Walaupun nanti angka 2 ibadah dia nani pigau sebab memang dia nama menjadi syariat lokoribi tapi angka 2 ibadah memang syariat nabi-nabi terdahulu menjadi syariat kita. Puasa sampaja sunnah padongan amalan termasuk zikirina nabi-nabi madioloy permohonan ampunnya Nabi Musa, Nabi Adam, Nabi Nuh, kemana piala? Maka kesak nanti istilahnya. Jadi kega na baca Nabi Nuh niat dampanya kupong Allah Ta'ala, kega na baca Nabi Yunus, waktu na lemak balik, kega na baca Nabi Adam niat dampanya dosa na kupong Allah Ta'ala, kemana jalan umat na Nabi Ta'ala. Pakaian Nabi sitongan lah di pakaian Nabi iya ro nabaca Nabi Adam naiterima tobatna kato kuasana Nabi Adam nasabari nama paciman sinina atas salanna iya na tu puasa telung ngasoy lalan nasi ulang ni biasa ni ayamul bid puasa mutih yaitu puasa putih puasa Nabi Adam waktu na ya dempar lokolino na puasa talung ngasok tang ulang 10 talo 10 pa 10 lima umpo na ulang ni yan na ro na puasa ni Nabi Adam talung ngasok na sabari na maputi mana ngalele na mapacing manca di syariah ilo korili maka de Nabi tanigi umak ku mapuasa ni talung ngaso patanga na ulangi pada ko na puasa ni si ulak bujur yan na ro biasa puasa mutih maka daki saumin ayamil bid magi niya sa puasa putih nasaba iya na ro na jaman Nabi Adam na pamapacing mana ngalilena oleh di sini na desa. Jadi sitongan itu puasa talung ngaso patanga na ulangi puasa toba. Tapi dia na pada sampai sunat toba na pacingi mematoi palagado sa memato. Iya. Jadi ya ko mapuasa Senin Kamis dia na pada. Dia na pada. Yang katoto tau mapuasa Daud. Siya sumapuasa siya subuka. Ya ko mapuasa ko siningi buka ko salasay. Manre ko salasay raba pa sinapuasa. Jadi puasa Daud tasya sumi palawangan lah maka dia Nabi puasa Daud itu pada kuma puasa ko sepanjang masa apa nanti atau Nabi ta puasa materuki pa ang tahu anak muda tahu mangolok ko Nabi ta maka dah itu si kaya puasa materu maka dia Nabi ta saya adalah orang yang paling bertakwa di antara kalian tapi dia tua puasa materu ya betul kan lah itu ya rogamai na menjadi beban tapi aku kata melok jamai nasabak na pujila da iha silahkan tapi pasti angka soni harangan mapuasa
Kaya hari lebaran dengan hari tasrik. Liharan ma puasa. Iya naro nasabari tatta ikomeki ma puasa si tau bujur tatta ide. Sabangka soso dia puasa. Tapi iya ko tomak deke ngagama iya ko sampajang sikiri puasa pasidakah padahal yang mana ngipungsin lah. Padahal yang ia sampajangi komunikasi langsung dari Allah Ta'ala. Jadi ia ko mepet ia gagai macawe istilahna sampajang. Apa ia ko pak dong si minggu pinapai lapor toba makoto. Tapi ia na to mas sampajan na langsung talapor. Jadi itu ampai kong ka masalah ta sampaja tapake supaya dia nak tajam. Iya tu dah tu ampai ang kayasa sampaja sunnah istiharah, sampaja sunnah tobat, sampaja sunnah musafir, sampaja sunnah hajat. Sitongan aja sampajangnya kak dong. Cuma ia rodongnya terhormat maka dah mako acara na ijamai nawat ditembus. Pada ketemu si runtuk Pak Bupati angka protokolerna maka da ia mulai oko malaporo mako acarane napa wa ditamah mako mati itu sampajang ina tu ampai buka ina sabak kata bere itu tu ina sabak bere selang jadi angka pamulan angka capakna isaliwan na yaro tanya sampajang jadi na to pura kata bere tamu sampajang iya patuna tatu tu nareko premat dari selang isaliwan na dari selangnya tanya na sampaja jadi ya koko ki isaliwan nak dari selangnya nilau dong tanya na tu sampaja rewat ni manca jidok biasa iolona kata dari itu nilau dong tanya tu sampaja jadi ya komelo ki mengilau langsung dena pakai waktu langsung malaporo setelah takbir gangka sebelum beres salam. Yan na tunang kataupan rita tatap kami kenri mengilau. Ya ku ibaca ya kana budu ya kana stain. Elip paki cinampa okoro mengilau. Idi mi po musompa idi to mi po milau tulu. Ang ilau ni okor. Aja nalapa kang idilla at toati pake. Aga to makatay na to masampaya. Kan kasampaja sunnah hajat to ko niru ilau iya ko niru to mangilau no aja ni pala-pala ko masampaja sunnah hajat ki iya ko sampaja sunnah nilau patunjuk ko matiru ilau ku baca ni ya kana abudu ya kana stain to mangilau na at toati pake put talenga patunjuk lalangati ro dena lepa ka ngilila ang kaji wakatai irilah kemudian wala doli sebelum mengamini kemudian oko suju paca kurangnya maka jalan metet tako kiro dia nama rigaga tu malampe-lampe suju aja nih ya rojek maka katalumi deh namok kapi itu baca apa iya subhana rabbiyal azim si baba subhana rabbiyal a'la itu pak dong tersebeh dua tomi tu onron lega dosa ko to mas sampajang o ko hak desa apa dua tu onron non ritari ko Allah taala dosana atanna ko melo mas sampajang ukui ulun na si bako salangkana iya koi udue tak denna si bako salengken tak denna inare kotor rokok si bako tersuju ina tu ampai koto pura masampaja maringa papinak dingin koto marepak mau masampaja ini ko sampaja mapatu-patu apalagi ko sampaja mapatu ya ko mapatu-patu tu dari mana jamai ko mapatu di metona jamai jadi yang ko sampaja ya na rasa kamu itu na tu lima sampaja mo tidak samanah angka baban ko deni jamah samanang pu pape nak dingin mata nak menetuh di sana pura jamah samanang kalau gak okotah kalewe itu dosa memang tu ya tu
Jadi ia na tutong rima la papinat lima kada ia na maraji-raji sa di papinat dita na masumpa-sumpa papinat dita asam pajangi ia na tutong rima la dasar ang kami tu baban lay patutungi ki asam pajangi maringan itu kupuran ia na tumakada beban hidup itu sempaja palagana tapi mas sampaja tongi aja ta sampaja sampaja ni itu pada ko to masasa ya ko to masasa na makanya mo bates sasa mapaci tu yo pokoi patababami ni lo jadi puta ni rakoi angkamoy kamakiro jadi ro sampajange pak bisa dosa pak bisa dosa ko sampaja toba iya sampajange matutu mancaji pak dona kamakiro jadi pakak kesahaya tapi oko ki ilalan aja ni saliwan na pak mega tau pura pi mak bersala na pamilodo ai terlambak ki ang kami mamoha desa na maka dayi monrin na sampajange bakdal maktubah diterima donge tapi iya na tu sampajange dua pokok ang kecil di amalan narampe tau pandrita pahik may ukwilalan na kita dito na marepa upake tapi biasa upake napa ni tau pandrita napa guru ngasah malomo napa guru aga iya ruidi ko to masam pajasunna istihara mandari to makada pikoromatu carana petunjuk na pole katulu-tulu garo atau peko pak mega tahu kupure masa pajasuna istihara bingung mopi asa bisa kada ke gau piti na pura aja masa pajan na tulima komuy itu angka petunjuk na pak guru atau pandita pak hikmah usah pahat desa na diruntuk maka dari tanya amalan ulama ni apa angka kita hadis sa ubolay labdin na ratu na sa buhat desa ilalana dia runtuk yo koroka amalat tau panrita ni na amal kami na jaji na pak guru ngan yo pesantren na gangkal itarima ini pacara mai kana pulok ko tau panrita kato ko pita aga yero nagabungkang ni dua amalan sampaja sunnah istihara ya napasibawoy istihara bil Quran carana mas sampaja sunnah ijolo don raka sampaja sunnah istihara napanalik Quran na langsung nalabara Quran iya dua halaman kiri kanan to nabilangi hurufnya angka dua huruf sin dengan huruf H jadi huruf H dengan huruf sin jadi lay bilang siaga huruf sinna ia rudol silam paero kiri kanannya ni dilato siaga huruf H jadi ia komegai huruf H na ia huruf sinna zaman dia tidak berjamang tapi ia komegai huruf sinna daripada huruf H nya aja mujaman H itu bermakna khair makanya sedangkan sin itu bermakna syar majahat jadi ya kong kata letu kiana ta nay purania sampajangan don rakani buka koran nay bilangi haru tujuna terunon ri tak buka huruf sin na lay bilang nani guys huruf sin ya huruf H aja namu jangan dia na to taja petunjuk ya rumah kadamaga rumah tu ia bang meniri bilang kata tu biasa pagol istihara bil Quran tapi ku istihara bil Quran dia na to masam pajak macam tafsirkan iri sepi makna makui makna nanya yo ko ye lay bila bawa mi hurufna
Iya. Ya kung kagaga meja maka meki mak buka toko, meki magang atau meyewa kerjasama. Kemasan paja sunnah hajat na don rasa paja sunnah istihara na don rakaat. Pengupuna rakaat pertama ayat kursi, rakaat kedua kul Allahu katalu. Napa ibu kara Quran ini akan dibawa ni bukara Quran di tengah-tengah ya naruh dua halaman bilang isapai huruf sinnya dengan huruf haknya ya komega huruf hak na ya sinna pajukan isyarat itu maka makanja tapi ya komega huruf sinnya daripada huruf haknya aja namu jamu maka dari kepada pada ustaz itu kopong itu ya ko jama-jama mak balu dia kan musaro dia kan musoror itu dia to na rogi tapi makotom itu iya rona pak guru na to padre tapa hikmah dalam masalah istihar magi na ya pak guru ngange nasaba iya macawe sampai jangan dipakai dia namoje na sesuatu yang itu sampai jasuna istihara apalagi macari macoblos tahu aja na nanya rokoi HP witi makada ya makanja ya pak iya tu punggawa na si bana nak guru na tak nak guru na makada makanja punggawaku iya ko tahu na Prabowo pasti na sanju makada Prabowo makanja iya ko tahu na Ganjar tetap tu dapat makada makanja iya ko tahu na Anies makada makanja ini kami sangi kanja nate matu ko manci punggawa ni ko Allah Taala ya ko taulina na tuli tak balik-balik moha ya matau makanja ya matau masalah pada muje idi ya matau makutu ya matau malela siapa ni talingi ilau ni patunjuk ko Allah Taala makada melo ki pite tau maparentah Ralen nggak petunjuk po, kaya nama kanja untuk agama musibah untuk negara. Asam paja sunnah haja tak istihara ni napa ibu kara korang kode tulle ia naru tabu kara kita bilang tak tak ciri-ciri ni maka dah kaya makanya datang rumah tu pasangan ni tak ciri-ciri ni ia maka dah iya ni ya makanya nah ye kuita naiki mato ko surmon di makada mana ya rumtondo makada na pura na po masampajan nilaw patunyo o ko idi na niya ni romachan ning o kwati selesai dena na malampe pakutana yo po ko makada lanu makada makanja ipasi ripu mana yo lito ni lanu ni tanay makada niga egal na pakutana e ko cheki mega pakutana moloiki tapasan relo ko po Allah Taala jama-jamang ni apa ya ko po Allah Taala ka din na nakutanangi namati mo tu watak kali ko surmon lima kali pura ni masampaja yo po ko ipikiri tani de nanya tu ko akalangnya dari satu iya na ampai ya padisangnya pak setiap pura ki masampaja tahajud ko idi ko masampaja tahajud ki asampaja sunnah istihara memang ni dua rakaat setiap malam aja lengkap masalah apa ki masam paja sunnah istihara jadi wani-wani ki masam paja sunnah istihara supaya ia roja majamang sesuai melo ijama puang Allah Taala nak jelo kami jama-jama ya na tutau pandrite diolo nasai de pojok kajolo de tiga papa kedoku na sabak wani-wani masam paja sunnah istihara mega apa tau macuri ya na de na wani-wani ale masam paja tu liatin na minatan makiro tau penting sampaikan ini jadi itu solat sunnah istihara wani-wani tu iti gak usito kena kanjana magi na ka wani-wani na sama angka tu melo ijama kosoy iya naroy lawa patunjuk ko po Allah Taala tapi tirang nga po jama-jamang iya mak baraka elo korea na wadi mapede lino akhira iya naroy aja nak kada ai asotopia ni nama-nama itu agi-agi jama sih deh itu ilau ki petunjuk supaya setiap hari jama-jamange itu mengikuti tuntunan agama
betungan lah puang Allah Ta'ala matok bimbingi ya na tunang ka tahu tulialing isyarat ya kumarepa inajama te sampajang itu lipuang Allah Ta'ala nonroy malah patunjuk kumelo setiap harinya tetap kong kagaga melo nalani ang kaisyarat nasabak maka day puang Allah Ta'ala ataku iya hape na renua nga matoro kang jama-jaman na magaji kong kapunggawa to latupi maka da punggawa pamato maka da yan na mujamay aja na mujamay niya ayan na ro pa jadi pa talay aleta ata hamba iya sange hamba ya toro ko puange aja na di matoro kang aleta jama-jama pasangi puange matoro kang supaya jaji itu jama-jamange apa itu ini nampai madari nega gaga salah-salah apa ini min matoro ka makiro italengi po Allah Ta'ala nalina matoro ka kita ko carana terserah kami lokolena abu sewa ki istihara istilahnya sempajangi langsut tu iya loh kemudian iya ro nabita degaga nabi ialeng otoritas ibadah ya sangi otoritas aga je roko bicarogina ialengi kuasa okupuang Allah Ta'ala mapunai ibadah ia kona jamai umakna wadilin alena malengi letiang asalamakan ia kona Nabi Ibrahim degaga apa iya ko Nabi Ibrahim tu parentana puange langsung degaga parentana Ibrahim puluko puange langsung na panasurang loko makna Nabi Musa abdi Bani Israel makotor langsung perintah puang degaga ya romakan Nabi Musa masurang ina puang Allah Ta'ala mahana hasurang untuk Nabi tak angka yana tunang kaya sawaji angka sunnah puasa Ramalangnya kau wajib angka puasa Senin Kamis angka puasa kalau ngasulalan nasi ulang ayamul bid sempajang angka wajib angka sunnah maka dani di puasa sampaja sunnah namode ni jamah yo pu ya wajib kan hinra maka daki kan hinra to iya gagai cocok sah tapi iya pu ya masalah apa iya tu sunnah pak iya na tu papole syafaat iya rawaji iya na tu papole pamase na dua nilalan na tayo nawat di tama suruga tau ya masini atau tau ya le syafaat ya tiya ampai upau maka da aja na tama nawai suruga si neraka aja na ya tu nawan maliwang iko ya tu tanaw nawai suruga maka da tama mo suruga tanaw urus ate tu iya ro tahu rusuk pikir carana na tololonga syafaat si bawa tololonga pamase apa iya minta dua wat disalama tama suruga apa iya tu suruga hadiah nih makanya iya ro syafaate okui nabita iya na tu ampai angka yasan otoritas ibadah sunnah maginan kasampaja sunnah yolona subuh angka sampaja perlu ya kokui hak desa eka makada ya kukurang sampaja perlu nah angka sampaja sunnah na ya tempelekan tapahamu maknana makada itu pandrita pahakiki patasauku ya sange makada ya kodena suku sampaja perlu nah kurangi angka sampaja sunnah na betungan na ya kotania masih mulolongan angka syafaat yang penting masuk sampaja sunnah kan makir tanaman wajar yana tu ampai perlu ya tu sitongan na sampaja sunnah aga beda na sampaja perlu sampaja subuh si bawa sampaja sunnah nah niat na nito pada mi bacara gitu kira ya mati baca kotor rokok ya mati baca kotor sujud ya kini makanya ko sampaja sunnah ya baca kotor rokok ya ko sampaja perlu ya baca kotor rokok dia na pada to makana beda na niat tu bawang pada mi kata dere na pada mi sujud na pada mi beres salam itu kere magi na beda niat na
nasaba iya ronia na sunnah ya ko sampaja sunnah demi na melo po Allah taala papada ya he apa ya lengi otoritas na bitta maka da angka musurangan ni umat Muhammad na jamangi leten na yaro syafaat yina tu ampe maka da pandite asam paja perlu kumu jamatu sunnah ya kotannya pampasewe itarima syafaat na panabi tamatu wala ya Nikodemu jamai sunnah maraji ko tulolongan niya tetapahan niya ini penting Pak ini kata macapa ya Pak Ustaz semato je salah-salah maka dia ko sunnah ikerjakan mendapat pahala iko deni jama dena marigaga ono to na makutu tawe nasa deto na marigaga padahal rogi ki demi ya kotomelo mak bicara hakiki maka da asam paja perlu ku mulolonga pamase asam paja sunnah ku mulolonga syafaat ya kotomelo mak pasilampuna to atau mak bicara silampuna asam paja subuh ko supaya angka pamase mulolonga pulih ripong Allah taala jame sampai sunnah yolona subuh supaya lolonga ko syafaat pulih nabitta nah iya itu teh dua salama kama surga pamase si syafaat maka dia pun Allah taala ya dia utarima sampajanna tam umat ataku Muhammad maka dia nabitta utarima ni sampaja sunnah na po jika makiro jadi maka dia pun Allah taala petami persurugan na sabab syafaatnya angka to maka dia pun Allah taala iya petami na sabab pamasiku Muhammad jadi angka tu tahu salama na sabab pamasi angka tu tahu salama na sabab syafaat ya ko cidi minta jama cidi minta ranwang kama kiro cuma ini pun Allah taala mapune hak prerogatif ini tu ampe makadaka iro nabitta angka qada isampajangi angka to sahabat qada itu sampaja sunnah subuh pura mani sampaja subuh napa na jama pak terlambat iya na ronala dasar to padite makana iya ko tuli mujama memamui sampaja sunnah ena tako angka kamu tindro ede na marigaga mo qada yo pumiko mapatu-patu memang ya aja nah betul kan ya ko mapatu-patu maka dan cicang ditalungas sumuja cicang patangas so ay aja bana mo ko desa mo musalay yo ko de memeto nang kamu salay usahakan ewat di samukaba semua salat hanya sampai sunnah subuh bawah namo sampai witiri angkat to palaba namo sampai sunnah yolona loro pak ya sampai sunnah yolona loro purana nakaba nabita sampai sunnah yolona asara purato nakaba nabita mak bagi rampasan perang harta rampasan perang nak bagian na takut de na sempak mas sampai sunnah yolona yolona loro na tam na puma tamana loro istilahna mas sampajan itu jadi ro nabita pura mani mas sampajan loro napa na jama angka tonang ka angka tamunna dena sempa masa paja sunnah yolona asara langsung mani masa paja asara pura mani masa paja asara na pelau okwi bolana Ummu Salma indok salamar Ummu Salma benena nabita paling macoy umuruna 60 na tahu umuruna ni pubai ni ko nabita tapi iya ra ko 60 na tahu umuruna desa na pada coatai di laugi no apa iya teh riolo malampe-lampe mana ngumurukna iya jadi iya ro kon 60 na tahu ngumurukna iya kupak kita mata di mako padan ku 40 tahu ngumurukna jadi itu Khadijah ku bayi ko nabita umur 40 pada mau paje tu ku makun re 20 tahu ngumurukna ku makoko iya iya pada mau apa ko 20 tahun yo pui di koto maka dapat 40 ni tahun ngumuruk na 5 bulan 50 itu makan lagi itu jadi yo ko dede iya jadi iya ronala dasar ro pandetero jadi ya sunnah pak sampajat tahajud ko mai sampajat sunnah duha sampajat sunnah tahiyatul masjid syafaat letes syafaat mana nya tu yeah. Jadi aja na cik diminta renungan nga aja no kung iba sampai perlu alat sampai sunnah salai patempele istilahkan itu tau pandai patempele menutupi kekurangan betul kan ya kota nia pama sejak tumulolo syafaat pak oko korumak dan nuangan
apakah melo mutama suruga magi na to metama suruga na saba okirolo na bitta ya kini oki naraka na bitta na dega to melo suruga o kumana na naraka melo na ukunya suruga na bitta sampai to melo lokor to melo lo sibawa na bitta yaro onro masalamatan ina tu ampai am kapatareka patasaupu alhal ni sana tanya alhalaj makun ray ni posisyon ni yaro makkada namo ko ka naraka na taru ko ang Allah taala na reko ko metiro na pamasena o ko na rolo situngan na iya bahasa ewe dinawat dipahami bahasa syariah dinawat dipahami bahasa syariah na sabah iya ko bicara makiro patareka dito na pasilangan ngilino akhira ko pacalang tapahamo masuk na makuye misal na makada namukko ka naraka na taru po ng Allah ta'ala ko na masimo ka din na marigaga betul na namo na paturungan nga pacala po ng Allah ta'ala ko lino na pakanay ka musibah ka naraka yato tapi iya kuyero musibah mancaji pamase din na marigaga daripada uko ka suruga na taro na din na masika betul na nalinga dalik tapi din na puriyoy po ng Allah ta'ala. Itu bahasa dunia bahasa hakikat tapi natarik loko lino angka tu bahasa lino itarik loko hakikat jadi ya ko patasaupu mak bicara tapakan jakinu yolo pangatas aja na tapai kali-kali itu iya jadi radia al adawiyah itu watunna itanai makde radia al adawiyah namo oko ka naraka nataru ko Allah taala nareko sibamu ka pamasena yaitu uporio betul ngana namo ukui pacalang namo nakan nalasa kama kadaki di naraka nakan nalasa narekuiro la se bawa pamase naporio tapi ya kokok daripada ukok kak suruga nataro tapi dia nama seika aja betul ngana nalinga dale tapi justru dena po rio po Allah taala maka itu hakikat bicara hakikat nagatelok kolino angka toto kolino igatelok ko akhirat jadi itu ko angka makada waktu na itanay angka gi itanay makada de ka gaga pa iya tu je idi ke waktu na to si bapo Allah taala iya ko lahiran to di sibawa ki apa Allah wa huwa ma'akum aina ma kuntum kama nasadalelena tuliang kay po Allah taala si baway ko kenro ko monro bahkan wallahu akrabu min hablil warid ya po Allah taala lebih macali na ya ura alonge betungan naga pamasena po Allah taala dinang kanalapa okwidi apa sisam ni bawa jantung esto mati ki iya bawa oksigennya dia dipakai ke tumanyawe terlambat bawa si di menit to mati ya na tu nade pamasena po ngi dinang kana to masarang ini cuma peringeran itu mabela jadi itu to mabela puli po Allah taala tagnia alena mabela alena mitah kalupa iasan ni mabela na dinang kana mabela po Allah taala tuli angkay pamasena kuidi pamasena po ngi dinang kana mabela he ini dia to maringar raya sangit mabela yana tu ampai yana maringar teh macam ya kode na maringar mabela nah jadi kaya sa tau mabela po Allah taala tau de na maringar maka de guru ta profesor doktor Nasaruddin Umar o ko cara mana iya komelo ko si bawa po Allah taala ingeran si bawa no tu iya Nikodemu ngeran itu dia situ mesti bawa tapi dia itu nama bela pamasena tuliangka jadi carana maka dia guruta iya ko paringeran berarti tak kalupa balina to iya ko paringeran balina tak kalupa jadi dia tu tahu maringerangnya tahu patah kalupa itu ini analogi na guru tanya maka dia nang katau to lima ringer berarti tau patah kalupang ya tu apa ia tu nia sa tema ringer ko pure tak kalupa pade di maka lawi ngeragi kacamata aku padahal nalupai wirona
itu napai wingera angkai goncing otoko kur wingeran nih berarti na lupa yun na jadi itu tahu merepa tak kalupa ya na tahu merepa maringerang kan tahu dia na tak kalupa angkai ya sekna merasa diawasi oleh Allah. Jadi itu biasanya takwa bukan yang selalu mengingat Allah, tapi selalu merasa diawasi oleh Allah. Kita coba kira. Ya tu ampai kau tu masam pajang, modal nak nawal ni. Itu kan taman lagi aku suruh. Taman ini. Siapa piman nek? Wah ternyata tak enak bu. Taman ni. Pas nih. Jolo. Angkat. Iya na ipake ko to mas sampajang ina din na to puro masapa. Jadi yero ko to mas sampajang aja na yero ipake makada idi sapa ipo ng Allah Ta'ala. Kami kata ko masampayang alina sapa ipong menurut Allah malalamin re ni kata mako iya na tahu na dodongi alina Allah masapa iya na kung kataw maruk kaliwa China anak-anak maruk kaliwa China nasa paganggu-ganggu dia na to husuk padahal na mo din na maruk ka na na ito na husuk alasan ni ito gade na masesa aja tasapai tapi ia ki bawa ni naitaki kita masesa tu aja naidi lo sapai ia ki bani makadani taka nasaba makai wa huwa ma'akum aina ma kuntum tuliang kai si bawai ko kenro komonro jadi aja na tasapai ia ki bani makadani taka selesai magaji kong kasih CCTV to nang kataw ko riya sa kantoro nang kasih CCTV to yakiban na makadana ita ka muka ro pung gawai yo pokot meki sapai tuli ka jili-jili nita muka ro anu muka ro iya na to pasampaja make ka jili-jili ta coba ni gare koto sol yakin makadana ita ka pung Allah Ta'ala na ita ka pung Allah Ta'ala roko nang kalinga ka pung Allah Ta'ala mak baca dia na to ampe Abu Bakar Ramadodo misadan ako masampajang dia na landai maka na magod na dia na mataru pung Allah Ta'ala na motto atikumi betul kan namin lodongi makoto mak bici-bici Allah sallallahu mati nasa na motto atikumi ni sato aja na pasui sadaku naganggu siya tumatutaw nasa sikite ka puji-puji yo po Umar nalakda sisam kan nalakda ko milaw doang ipoko na nagora maka de magay mataro ka pong alatan nagora de maka de Umar supaya iya rosetang lari made iya si bataw cakar dua moto nih jadi dua-dua na wadihe puluk kuminya na jadi kung kataw masampajang nilodo na maraja-raja sadana anak guru na Umar itu yan ang kataw ima milodo na mabici-bici ni anak guru na Abu Bakar niya itu sa kadaga dyan nasa masawso niya tega tapi iya tahu makero yang permanamo ko na dita aja mula dari Umar penono icek de Saddam ye ko Abu Bakar pendre-endre icek de Saddam supaya nangkalinge tahu kamakiro ye tu makan jaga gagal lo tengah de nama lada de itu nama dodo sisan ye narono la imangnya rumah kanja yang penting yang kalinge tu mangami pak katutu imam lodong alina mina patuju de na pareng kalinge iki padahal tongkat tajam maka menangkati mama keseke angkanya makmun na mata aja na tuloy kamu maperum-perum lada apa kaya ini nangkalinge makmunge na mangaming apa iya ko to patapulo to milaw doang angka ko to wali nasa nabitan na ko gana ipatapulo mak ko si pulong angka na wali ko to ko milaw doang itarima doon na to itanya aja tak kada imang itarima doon na wadi jaji jamaah tapi mangaming na pa siya curang iya aja nih pada stasi ko milaw dongi na pimpin itu belum tentu stasi tarima doon na pak namu tu stasi negato salan gitu paham ya saya kira ini yang penting saya wasiatkan
Mari kita melaksanakan sholat sunnah isyraq waktu suruk ini. Makan jalan ada pengajian kita ya masih kita nasabak tu dinalai subuh Jumat. Iya nak subuh Jumat masam paja sunnah. Masam pajangi yang kedua surah sunnah ka alif lam mim tanzil sibal insan itu sunnah. Kita sujud tilawah sunnah. Kebetulan kual alif lam mim tanzilu angka ayat sajadah jadi itu sujud. Angka apa tu mana puluh kali dina al-insa alif lam mim tanzilu bami baca asa malampe lah dai maka dai tau pandri dapat fikir aja bana mujame ko yang itu puluh pak pada mi ko apa yang sunnah itu membaca 2 surah tapi engkau mungkin di mana kekurangan lah tolong masyarakat buruk ko ni Jumat dia meniru kekurangan lah dina program kan Masjid Jamiatul Khairiyah pangurusuk na jolok lah subuh pinarewa. Saya kira ini yang saya wasiatkan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.